Haimena je tingchua ma i zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum de lei. Namai ndi keu zie 5 tingkum 2023, sum mai tingchua kedeirei nsa Zeme kuâ gene paulia gai ra de lei. North East State Nagaland Jalukie Peren District, Samziuram benai Saizang kelo kage bambe nggeuki ge ziemmename ramme tanrui ra hang kaha raka gaibe Mongleu Bridge kacheube ze chuna PWD R&B Peren Divisionme ne teleu wang kakedaibe ziegene ziemmename tanrui ra hang zaine gari tanrui ra hangge lun mak luisui gu lei ze nzenai ndi keu zie 4 tingkum 2023 dam mai ge Additional Deputy Commissioner Jalukie TL Kiusumong Tiker ne kacheu de lei. Zai Additional Deputy Commissioner Jalukie TL Kiusumong Tiker ne kacheu de lei ai Samziuram benai Saizang kelo kage nggeuki ge ziemmename zaine gari tanrui ra hangge raka gaibe kaha ai Mongleu Bridge ze PWD R&B Peren Divisionme ne teleu wang kakedaibe ziegene ziemmename zai gari tanrui ra hangge nambe ze order sam pei chang gai dai mak tâne lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene ADC ne rang gai de lei gari mpuiki mak dabe gene tanrui ra hangge. Zai Nagaland Peren District lungge pharmacy reheu zobe ki ge ziemmename tew gai ze kameneube reheu drugs zo beibe ziegene Peren District ge besuitewme District Administrationme ne pharmacist reheu zobe ki kechum lui ze kamtu ni de lei ze kacheu lei. Zai chige Peren District gu administrationme, police sipaime zaine Drugs Control Office Perenme bau zene Jalukie Town hechai kilungki ge reheu zobe ki ramme ge tew ze meneube meru zo mei zo mak mei kacheube ze ketai wang de lei ze kacheu de lei. Zai chigene reheu zobe ki kechum ge ziemmename tew gai ze kameneube meru reheu drugs pebung 216 nimpat de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Peren District Administrationme ne reheu zobe ki kechum lui ze nam ze kamtu gai ni de lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Manipur ge hezat kena ngkî menai Kukime kage kakleube patbe ze chuna riachang ze sau mak ze lamui rei lei. Leusdu North East State ge ze anui gum kelaksiame helu tâtewbe ting, zaine hening tewbe ting chang dibe luigum ze Imphal Valley ge helu zaine hening tewme ze Assam Rifles sipaime zaine Indian Armyme ne reibei ze hening tewme ramme hening tewchu de lei ze kacheu de lei. Zai chi hening ge hedui chambe ziegene hedui teitatew ra hangge du Assam Rifle zaine Indian Armyme ne gari JCB ketei lu ze hening ge hedui teikeu ra hangge hezai du kui gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige Assam Rifle zai Indian Armyme ne hening tewme ze reibe za ziemmena kesiame hênamkiangna sipaime ne wang ze tewkeleu ra hangge hingbe ziegene lei ze kacheu de lei. Zai Manipur Valley Police MVCP sipaime ne tettibe ncheukeu zie 19 tingkum 2023 mai ge hezat kena kage kakleube patbe bam gene ngkîme hênamkiangna sipai teitatew makme bau United National Liberation Front, UNLFme mina hang medaime je nîminiume bau ne kecharangkâng pei beibe ziegene mpat kai dai ne lei ze kacheu lei. Zaine aime mina hang medai ngkîme gu hênamkiangna sipai United National Liberation Front, UNLFme je tettibe ncheukeu hezie 19 mai ge police MVCPme ne nîm de lei ze kacheu de lei, zai penui dagene hereime ru kedibe bomb gimi 51 mm mortar du nîmpat de lei ze kacheu de lei, zai penui je kebang ge bang ze bam de lei, leusdu penui je nripat ra hangge bail kecharangkâng pei beibe ziegene mpat kai dai ne lei ze sa lei. Zaine North East State Assam ge Assam gu government ne hingde kachibe chuna state ge kedai ze hezau zobe ki ramme let rabe hi peting kai ntie gaibe lam ge ze lu gai lak ze Assam Pradesh Congress Committee, APCCme ne nzenai ndi keu hezie 4 dam mai ge protest tew de lei ze kacheu lei. Zai chige protest tewme Assam Pradesh Congress Committee, APCCme ne sa ze Assam gu government ne hingde kachibe kai dai ze state ge hezau zobe ki ramme let rabe hi peting ze kai ntie gaibe lam ge ze citizen chuna Assam ge bam ramme keringting tew hereu ra hangge kai gai de lei ze kacheu de lei. Zai malin to di pechai sui ze Assam gu government ne Assam state ge ze hezau mi ramme ze pemi tew ntua gai de lei. Zai hezau mi ramme state gu government ne tew ntua gai ni bechai sui ze tingtia Assam state ge hezau zobe ki ramme bun ra bihi kai gaibe ze tingmui nchat 10 ge kai gai de lei. Leusdu chuna tingmui nchat 11 ria hezau ki ze let chang ra hangge hingde policy kachibe ze Assam gu government ne kai gai de lei. Zai Indiaram gu Vice President Jagdeep Dhankhar ’nzenai ’ndi keu zie 4 dam mai tingchu hige Lokpriya Gopinath Bordoloi International Airport, neilimbe tesau bam Assam, Guwahati ge wangkeu chang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma benai Assam State gu Governor Gulab Chand Kataria ne Indiaram gu Vice President Jagdeep Dhankhar ze ngau hedau gai de lei ze kacheu lei. Zai Indiaram gu Vice President Jagdeep Dhankhar ne Assam State ge wangkeu chang gai lube luigum ze Indian Institute of Technology Guwahati ge convocation program event bambe hige du wang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chi Indian Institute of Technology Guwahati ge convocation program bam rabe suage ze Vice President Jagdeep Dhankhar ne herakelumbe ki Kamakhya Temple Guwahati ge ’ngkia tat kai rai de lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland Dimapur benai Kohima kak National Highway 29 Chümoukedima Police Check Gate ge ’nzenai ’ndi keu hezie 4 tingkum 2023 dam mai ge tingrui ze kakleube pe ze tingchukâng kedibe pe peireigene ngaikeu ze gari him kansiabe gene mina hangna chai di de lei ze acheu de lei. Zai Dimapur Commissioner of Police ne sa ze chige chungkâng kedibe pe peireine ngaikeu ze gari him kansiabe ze gari medai him sia di de lei ze kacheu de lei. Zai chi Chümoukedima Police Check Gate ge kakleube pe ze tingchukâng kedibe pe peireine ngaikeu ze gari him kansiabe gene pelo sing ga gari kakreibe peu driver runne chai de lei ze kacheu de lei. Zaine mina hangchumme kahezam lei ze kacheu lei. Zai chige rescue team ’nripatme bau zene ai mina hangchum kahezamme bau ze du ’nripat ra hangge tew de lei, leuse du mina hangkat pakringbe ’nripat lak ti ze chai gai dai di de lei ze kacheu lei. Zai Dimapur Commissioner of Police ne sa ze chige kahezamme mina hangkat ze du chuna hereu gesang ze la lei ze kacheu de lei. Pechu kateleume ne pakringbe ’nripat ra hangge penui lai kai ze tâtew lamui leuse du ring gu mei chai gu mei pelam chi ta de lei ze kacheu de lei. Zai chi Chümoukedima Police Check Gate ge kakleube pe ze tingchu kedibe pe peireigene hengaikeu ze gari ramme tew kansiabe hi ze hegî 8:05 ze minute 30 hi ge lei ze sa lei. Zaine Assam Dhubri District ge du ’nzenai ’ndi keu hezie 4 dam mai tingchu ge gari kedibe bus accident tewbe gene mina hang hedaime kahezam de lei ze kacheu de lei. Zai aize kakleube pe ze gari kedibe bus accident tewbe ze National Highway 17 Hatipota kelo tai gene lei ze kacheu de lei. Zaine chige gari kedibe bus accident tewbe gene ziemmena mina hang hedaime kahezam nung ziemmena chaibe kuâ seu ma lei ze kacheu de lei. Zai chige gari kedibe bus accident tew ra hangge chang ze Dhubri District ge ze tingrui ’nchi sang ze bam hige gari bus kakereibe peu gari kerei ’nzat sang dibe ziegene kerei wang lak ze himbang ge gi gaibe gene accident tew de lei ze kacheu lei. Zaine chi kakleube patbe bam ge local policeme ne du wangchang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige kahezamme ramme ze reheuki gene teleu ra hang Primary Health Centre Chapar ge lang gai de lei ze kacheu lei. Zai chige accident tewbe gene mi hangsam ma hezam ’ntew di de lei. Chime du za hospital Bongaigaonme lang gai de lei ze kacheu de lei. Zai châugume chuna riak chang ze Zeme ma nsa ngking tu lu ze video like tew gai mak bam zai na haimena video kanggia ze like tew gai kam gai ra hangge kiam gai de lei. Zai chidurun mak ze changbuime leina videos du share tew gai ra hangge ai ma nsa ze kiam gai de lei. Aigene nemai ’ndi keu zie 5 tingkum 2023 sum mai tingchua kedeirei nsapaube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze to de lei.